Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyülniñ 19-ı, cuma künü. Bugün Kyiv merkezinde eki yıl evel öldürilgen jurnalist Pavel Şeremetniñ hatırasını añmaq içün aktsiya keçti. Jurnalistniñ elâk oluv yerine, İvano Franko ve Bogdana Hmelnitskogo soqaqlarınıñ keşimesine o yüzge qadar faaller keldi. Olar öldürüv yerine çiçek alıp kete edi. Hatırasını añmaq içün Pavelniñ zenaatdaşları, jurnalistler ve Ukrainada çalışqan ecnebiy diplomatik müessiselerniñ temsilcileri de keldi. Üç memlekette birinci dereceli jurnalist edi, başta Belarusiyede, soñra Rusiyede. Amma o yerde namuslı jurnalistikanen oğraşmaq devam etip olamağan soñ, Ukrainağa köçip kelgen edi. Belarusiyede doğğanına, Rusiyede vatandaşı olğanına baqmadan, o ukrain jurnalist toplulığınıñ bir qısmı edi. O, yaş jurnalistler içün ustaz edi. Bundan ğayrı, o mühteşem muzıkal ses saibi edi. O pek hayırhaq ve şeñ adam, aqiqiy istisas edi. Pavel был именно жизнелюбом. Pavel tamam ayatsever insan edi, pek şeñ insan. O, ayatnı seve edi ve oña er kün quvana edi. Men ve bütün Ukraina aqiqatı taqımı içün pek şeñ insan olaraq qaldı. Onıñ tebessümi, külüçi, şaqalarınen. Bu olmadan pek zor ve iç kimse onıñ oluvını bizim taqımımızda deñiştirmez. Eki yıl evel, iyülniñ yigirmisinde, saba erte Kyiv merkezinde Pavel Şeremet ketken araba patladı. Qanun qorçalayıcıları öldürüvniñ bir qaç versiyanı baqa, cümleden, ihtisaslıq faaliyeti içün ve bunıñ ile Rusiye mahsus hızmetleriniñ diversiyaları. Birazdan İçki işler nazirligi belgisiz adamlar patlayıcı madde qoyğanları körüngen Kamera qaydlarınıñ videolarını episine bildirdi. Pavel Şeremet Minskte doğdı. Öz jurnalist karyerası devamında Belarusiyada, soñ ise Rusiyede çalıştı. 2012 senesi Aleksandr Lukaşenko ve Rusiye akimiyetini tenqit etkeni içün Ukrainağa köçip kelgen edi. Mında Haberler radiosınıñ alıp barıcısı olaraq çalıştı ve bunıñ ile Ukraina aqiqatı neşriyatı içün yaza edi. Jurnalist Minskte defin etildi. ABD-niñ prezidenti Donald Trump Rusiye prezidenti Vladimir Putinni ealike kelmek davet etti. Bunıñ aqqında Beyaz ev spikeri Sara Sanders Twitterde haber berildi. Onıñ sözlerine köre, Donald Trump milliy mudafaa boyunca özüniñ mesleatçısına Don Boltonğa Rusiye prezidentini Washingtonğa küzge davet etmek avale etti. Trump, eger Rusiye ile munasebetlerini tüzetmek nasip olmasa, o Rusiye yetekçisi içün eñ qorqunçlı duşmanı ola bilecegini ayttı. Putin ve Rusiye ile añlaşma qurmaq eyi bir adım olacaqtır. Amma Rusiye ile munasebetlerni tüzemek nasip olmasa, men Putin içün eñ qorquçlı duşman olurım. Ukraina siyasiy mabüsi Oleg Sentsovnıñ sağlığı aqqında malümatnı teşkermek, böyle sözlernen insan aqlarından BMT Yuqarı komissarına ve Avropa Şurasınıñ komissarına ukrain ombudsmeni Lüdmila Denisova muracaat etti. Bunıñ aqqında o Feysbukte Hiber haber etti, şu cümleden, Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqlarından vekâletlisi Sentsov tutulğan Yamaldaki koloniyağa uquq qorçalayıcılarnıñ ziyareti teşkil etmek rica etti. Bunıñ ile Denisova halqara uquq qorçalayıcı institutlarını Putinge acele sürette Sentsovnı ve bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etmek talabınen muracaat etmek çağırdı. Evel Denisova telefon ile rejissörniñ advokatı Dmitriy Dinzenen qonuştı. O, Sentsovnı koloniyada ziyaret etkenini ve onıñ sağlıq alı fenalaşqanını bildirdi. Oleg Sentsov şiddetli apis cezası koloniyasında endi 68 kün devamında açlıq tuta. Ukrain rejissörı 2014 senesi mayıs ayında işğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri tarafından tutıp alındı. Qırımda terror eylemleri yapmaq azırlanuvında sahte ve uydurma qabaatlardan maküm etildi. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette Sentsovnı 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını maküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnagi şeerinde ala. Mayısnıñ 14-inde Oleg Sentsov qarşılıq kösterip açlıqnı ilân etti. Narazılığını Rusiye bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etken soñ toqtatacağını bildire. Keçken kün devamında Rusiye işğal orduları Donbassta tınçlıq rejimini 18 kere bozdı. Aynı zamanda ağır silâlar qullanılmadı. Birleşken quvetler ameliyatınıñ matbuat merkezinde haber etilgeni kibi, isyancılar ateşni Krımske, Jovte, Luğanske, Svitlodarske, Mayorske, Avdiyivka, Pesko, Kamenske, Novotroitskoye imayecileri boyunca alıp barıldı. Bunıñ ile Novomihaylovka, Lebedinskoye, Gnutovo, Şırokino ve Vodânoye boyunca, ukrain hafiyeliginiñ malümatına köre, keçken kün devamında üç işğalci elâk oldı, bir yaralandı. Gece isyancılar mutarekeni bozmaq devam etti. Kün devamında Rusiye işğal etici ordularınıñ arbiyleri Şırokino ve Vodâne yanında Ukraina mevzileri boyunca eki kere ateş açtı. Atış neticesinde Birleşken quvetlerniñ bir arbiy yaralandı. Montenegro, Arnavutlıq, Norveç, Gürcistan ve Ukraina Qırımğa qarşı AB kirsetken sanktsiyalarnıñ devam etilmesine qol tuttı. Bunıñ aqqında ABniñ tış siyasiy hızmeti bildire. Sıñırlama tedbirler 2019 senesi iyünniñ 23-üne qadar devam etecek. Avropa Birligi sanktsiyalarınıñ şöyle yasaqlardan ibaret, Qırım ve Aqyardan ABne mal ital etmek, Qırım ve Aqyarğa yatırım yapmaq, Qırım ve Aqyarda turistik hızmetleri, şu cümleden Avropa kruiz gemileri Qırım limanlarına kire bilmez, Qırımğa bazı mal ve tehnologiyalarnıñ ihracı, ayrıca naqliye, telekommunikatsiya ve energetika saasında. Rusiye Amerika devletlerine qarşı mahsus ameliyatlar keçirmek devam ete. Bunıñ aqqında FBR müdiri Kristofer Rey Ispanada mudafaa sualler boyunca çıqışta bulunğan vaqıtta bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Rusiye ABDde 2016 senesi keçken saylavlarğa kirişmek tırıştı ve alâ da sahte haberlerni qullana ve ABDge qarşı propaganda ete. Yañı bala filmniñ rejissörı Dlâver Dvaciyev masalnı işğal altındaki Qırımda çıqardı. Süjet temelinde Hıdır dede aqqında qırımtatar halq masalı. Hıdır dede tanış olmağan qıyafette er bir evge kelip olğan ikmetli qarttır. Kiyevde Hıdır dede qırımtatar masalı oynatması avgustnıñ ekisi sekizi arasında Jovten kinoteatrinde olacaq. Bu masal ikâyesi eyilik ve kemlik, dostluq ve sevgi, içi qaralıq ve adalet aqqındadır. Seyirci yarımadanıñ dülber yerlerini köre bilecek. Levhada on sekizinci asırnıñ yaşayışı, turmuşı, medeniyeti ve qırımtatarlarnıñ ananeleri kösterilgen. Kinomasalnı yaratmaq içün film yaratıcılarına mesleatçılar, tarihçı ve kımyatçı, ressamcı, ameliy sanat ustaları yardım etti. Free Sentsov, Free Crimea Rusiye işğali altındaki Qırım sıñırında Bumboks taqımı çıqışta bulundı. Böyle aktsiyanı ukrain muzıkalı taqımı Belorusiye serbest teatri ile birlikte keçirdi. Teatr iştirakçileri de Belorusiye tarafından siyasiy taqiplerge oğratıldı. Bumboks Herson vilâyetiniñ Kalançak nezaret noqtasında Qırım ile memuriy sıñırında çıqışta bulundı. Sana işğal etilgen yarımadanıñ tarafına aylandırıldı. Böyleliknen çalğıcılar Rusiye ve Qırım apishanelerinde bulunğan Ukraina siyasiy mabüslerini azat etmek talap etti. Şanovni naşi spivitçezniki, yaki zahodyatsâ zaraz. İşğal altındaki ürmetli vatandaşlarımız, bu kontsert siz içün. Pek sağınam, pek yazıq bizim memleketimizniñ qanunları boyunca serbest kelip bunı yapıp olamacağıma. Tek mında bu kontsertni yapa bilem, kontsert metaforanı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!